Жена дағы біз сіздерге ең соңын сублимациялық печать менен басылған. Қалыған кейімдеріңіздер болуы, телефонның тұштарына олуы, мамда жашына қайташтарға сүретті бастырып, бірегі белік қылам десеңіздер дағы сөз түрді болуды. Бұл ең негізгісі бойы қайвай көп көчейін қармалады, жана ошол өзіні сіңір алады кен. Ал еме бұйрытма, ой, өчпейді бұйрытма үшін телефонды айтып кетелін 0701-003742 номеріне чалып бұйрытма берсеңіздер болуды. Жана дағы инстаграмдан неме ылдық сызық принт деп тапсаңыздар болуды, неме чекит кейджи сайтынан дағы тапсаңыздар болуды.